love my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its rain-kissed village with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its rain-kissed village with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its rain-kissed village with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its rain-kissed village with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island. Oi, me a ungil el ta sils el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechemiu el tune in el mei er tia el tokubets el program er kemam er a Kausisechakl. E chelecha el ta sils e ng kmal ungil a rengmam le Doctor Yano a mo sebechel kuk mei me ng guest er kemam, ngak me a Kambes me ng ungil olosong e Doctor Yano. E a toktang a ki mulekerir el mei e ng chelecha el ongeteruich me a ta el buil e ng mo mengokoa me a ta el rak er a lebo er ngii a Belau Medical Clinic. Me aki omdasu el uasei ng klou a belkul, kuk ochotii a siasing er a tekoi er a ukeruul me a clinic er ngii el mei er kid a rechad er a Belau le ng tia chimo er a obis me a lechub e ng clinic el dilubech er a beluu er a Belau er se er a dirk el ngar er ngii a kabelment. E ngii a mei el mektebechii a private el hospital, private clinic. E ngka kid er a lolemolem er ngii el mla mokoa me a ta el rak. Me kede betok el chad el mla ngar er a ukeruul er ngii me a teletelel a ukeruul er a Belau me a kumdasu e ng mlo er bab er a ikel bla dodengei er a teletael er a irechar. Me ak nguu tia el techall e kmal mereng a sulem el mo sebechem el mei me ke okiak er kemam er chelecha el sils. E bai kbeskau a olkiung el mo kora mo oderderii a history er a clinic. E ngak me a Kambes a lengar er ngii a kermam e ki di mtuu el oker er kau e a decheduch er a chelecha el ta el sikang, olkiung el mei er kau. Me ng sulang e Reboraidung, kau me a Kambes, tia el techall, e ungil el ta sils el mo er a rebek el chad el mo sebechir el tune in er tia el program. Tiang a mle kirek el mei er a kot el rak. Oh. Sei kid er a kot el rak e a TMC dirkak. A diak. Mle kired el omuchel el di blo el di ngar er a medal a buai, e ouchais er tir el ngar er a ureor el doruul er a kuk ikel basio el ngar er ngii me a ikel urerel. Me a di kumuchel e Reboraidung, kau me a Kambes, e kuchais el kmo se er a temel a COVID er a 2021 el mei er a, e ng tia el clinic a mla er ngii a ki mo mekedong el kmo ng briefing el ouchais er tirka el chad el oureor el kmo ng ngera ungil teletael el dokiuii, e kede mesiou er a resmecher, e dirrek el diak el kid el chad el mesiou er tirka el smecher, a mo smecher el obengterir. Me a ikel briefing er a 2021 a mle okeim el me a kllolem, le ng bek el sandei el kmo. Chelecha el rak e ng mla mo telkib el mekesai, me a briefing er tia el mlo merek el sandei a mle number 25, el uriul er a ta el buil, me ng mla mo diak el bek el sandei, bek el buil. Sei kid el teletael a kumdasu e ng mle kirek el me dum er a medal a buai e ouchais el kmo ng ngera teletelel a clinic, me ng doruul a ureor e a buai a medengei, me a rechad el oureor a medengei el kmo ng ngera ngerechelir, me a ngera uldesuir el kirel a ukeruul er a Belau. Me di bo kdulii sei kid e merekong e ngar er ngii sel tekoi er a Merikel, kmo kede dial back. A dial back el mo er a 1980. 1980 ak mlo merek er a training er a Merikel, e mle er tia el me oureor er a Belau National Hospital. E sei kid e ng dirkak a rua ministry. Aika mle Department of Health. Me a mle director health er sel taem, Doctor Minoru Ueki. Okay. Sei kid el taem. Me ak mle apply el mo oureor. Dimlak lolai er ngak. Mle apply el mo oureor. Ng mla er ngii a chad er a Merikel, Doctor Fried a ngklel er sel taem. Ngii kid a mle internist. Me ng se er a bo lemerek a contract er ngii, ak mlo mechir sel contract er ngii el mo oureor el toktang el chad er a Belau el ua kumtechei er ngii. Me di kuchais el kmo te mle hire er ngak, te ngilekakl el mo oureor el di ua iak Doctor Fried. Me sel taem a kmal klou el udoud e Kambes a 14,000 er a ta el rak. Sei kid a mle ududel a staff el physician el MD. 1980. 1980. Me ak ulureor el ta el rak, e merekong e mlo, ak mle mle mereched el skarer. Mle mle mereched el skarer el ng sei kid el taem a ki di le 12 a toktang el chad er a Belau. Di mle chad er a Belau. Dimlak a chad er a ngodech el beluu except er a Doctor Fried. Me ke di mlo mtechir a Doctor Fried. Di mlo mtechir a Doctor Fried, me aki mlo cherrungel el di chad er a Belau el oureor er a Belau, toktang el chad er a Belau. Ak mlo metik er ngii el kmo tia el ureor, e ngak a dirk mlo merek el ngar er a training me sel kumes er ngii ak mechebechii el kmo ngka lomes er kid e kede intern, tirke el kot el mo omes er a resmecher, e resident, tirke el ongeru el mo smecher, omes er a resmecher, e attending, ngike el ua el ngklel a ngar er a babier el kmo ngka kid a oungerachel er a resmecher, e specialist. Me ng klou el lulekoi me omtebechel, me tia di mle ta el rak ak skarer. E ke di ta meruul a klou el ureor. Meruul a klou el ureor, e dimlak a ngodech el chad el ngosukid. Me a uriul er sei ak dilu el kmo bechiriei, ak locha bai soak el di ngak el mo osiik a uchul a urerek. E di mo osiik er a clinic e soak el di omes er a resmecher, e mo mechelii a tekoi el omekedong el kmo ng private medical practice. Di tia diak el beches el tekoi er a Belau. Le temel a Siabal e ng mla er ngii. Er Belau. Er Belau. Tiang a diak el ketengel el mo er ngii er Belau le ng mla er ngii a toktang er a Siabal el lulu clinic er tia el bita er a Belebad me tia el stoang er a ngka el George. El mle toktang er a redil, tirke el meklou el chad a kmo ng toktang el mle semong er a Fujinka, GYN service. Fujinka. Fujinka. Me ng ulureor er tiang, e ngii a mle kot el private el toktang el chad er a Belau er a sei kid el taem el ngar er a 1930s. Wow. Tia el tekoi el blo kuruul er ngii er a 1981, a dimlak el beches el tekoi el mildibel er a 50 years ago. Ng di sel taem e kede ngar er a temel a TT, e mekull, mle mekull a bo de open a private practice. Oh, really? El mle mekull. El di merekmo omnguu a babier el omekedong er ngii el kmo ng certificate of need. El government a nguu el msa tia el clinic, el kmo se ng ngar er ngii a belkul, me ng ngar er ngii a usbechel, me ng ngar er ngii a rechad el sorir tia el service, me ki meskau tia el babier, e ng dechor er sei kid e bo moruul er a clinic. Sei a mle kot el blo kbetik er ngii el kmo tia ng require a mle mekull. Mle mekull. Private practice a dimlak el allow er ngii unless e nguu a certificate of need. Me ak mo okay, ng di ungil, ng ungil tekoi e tia el llach me kede otireklii. Me ng ngera el certificate a mo ousbech? Me ak di mle ngak el kmo me, dolengit er a rebeluu, e denguu a babier el nguu el mesterir, e merekong e dolengit er tir, petition. Tia el petition, ngar er ngii a belkul. Me a petition a tilobed, ng di mle ta er a klebesei e ng telael el number a babier me a signature, ng di ua dolai a petition el mo remurt er a Olbiil. Sei kid a kim ngiluu, e ak luchesii a babier el mo er a public health, el kmo tia kid a certificate of need. Ng mla er a beluu el mei. Ng dimlak el ngar er kemiu. Me sei kid e ng milechoit el kmo ng mla mengai tia el certificate me ak meruul er a clinic. Ng diak a, sei kid a mle kot el llechul, ongeru el llechul a kmo a lsekum ng soam el mo corporation, e ng kirem metik er a rechedam, e mo incorporate tia el babier, tia el ua el dodai er a ureor er a clinic. Me tirke el mlo initial director a ngiltiterir a reterung er a family er a demak. Me a reterung, family er a delak. Me ngka kid el Adelbai er a Kesoaol, Harry Fritz, ngke kid a ta er a director. Me a sister er ngak er a Siska Blaines. A Dirrotong. Ngke kid a tirke el chedal a Ialosang. Chedal a delak a mlo Anthony Polloi, Doctor Polloi, me ngka el Isidoro Rudimch. Me a sel omomes a ikel omtuu er a clinic, e sel pharmacy a AH Pharmacy. Anthony H. Polloi, Genaro Polloi Pharmacy, e a lab a Isidoro I. Rudimch. Okay. Sei a uchul. Sei a uchul. Tirke kid a mle director, ngak a mle teloi er tir, me aki mlo teim e merekong e mo incorporate er ngii. Me ngike el lawyer el mlo olengeseu er ngak a attorney el diak lobengked er chelechang, attorney el Carlos H. Salii. Oh, okay. Me ng dimlak a ududek er sel taem e Kambes, me ng di rirellii el di mle free. Olengeseu er ngak. Olengeseu er ngak. Me ng aki ngar er a sel obis er ngii er a Medalaii, e merekong e ng remuul a kid el babier, e kid el kuk ulab el ngar er a ikel mliliut. E ng meruul me ak mo submit e merekong me a apply er a corporation. A mle kot el basio el ki bo er ngii a tia el blil a Marcelo el ngar tia el Ngerong er a second floor. Me aki mlo olengit er ngii el kmo Marcelo, me aki, tia el apartment aki mo rokir me mo rullii a clinic. Se mo rokir. Ng uaisei. A mle kot el mo oureor er a medal a tuangel a mechas er a Rebo er a Idung el Sandy Adachi. Sei kid e ng dirkak bo el Sandy Toribiong. Ng dirkak Adachi. Ngak a bai osiak mo Adachi. Me ngii kid a mle kot el oureor er a medal, e a nurse a mle Elmer Lul, me a Elvira, ngka kid el obengkek el mei. Elvira a mo 40 years, 40 years el obengkek. Me a Baptist. Me a betok el mekekerei el buik el ngka kid el oureor er a finance el ngar er a Ongitakl a Stais. Stais Uluruol. Oh, ng uaisei. Stais Uluruol el obengkek, me a Baptist, ngii a mle chad er a clean up, e omes er a basio er rik el mo oba mlai, e rokui. Me ng 1981, e ki tilbir. E kmo me, e dengasmerel tia el clinic er sel Thanksgiving Day, 1981, er a November 24. Aike, of course, ng Thursday. I see. Ng Thursday. Thursday. Ng Thursday er a 24th er a November 1981, el mle new moon. New moon a ki open er a clinic. Me aki mlo rullii a logo er ngii el uaisei kid, el tia el kerrekar a ngar er a chelsel sel logo a delal a kar, ng ongael, a kleim a llel. E merekong e dubech, el ki mo mekedong er ngii el kmo Belau Medical Clinic. Sei a kora kekedeb el omesodel a uchelel tia el clinic. E sei kid el taem e ng ngar er ngii a room e ngak a 25 a rekik. Ak remurt er a ta er a room, mo er a ta er a room, mo er a ta er a room. Me a chelsel a ta el sils, mesterir a 20 a derengel el chad er a tutau, e mesterir a 20 a derengel el chad er a kebesengei, me te okeim el chad, e di ngak el tang. E omes er tir. E lomes er tir el 10 el rak. Di kau el tang. Di ngak el tang. El mo 20 el rak. A di kisang e kambes el kora suobel el mer ngak a kmo ng uriul er a 10 el rak el mo oureor el bek el sils me a lechub e ng Monday el mo Sunday. E ke mo telkib el ngar er ngii a klaumedengei er kau el kirel a secher. Ng uriul el bla mesterir a kmeed el 13 el telael. E ke mo er ngii a telkib el klaumedengei er kau el kmo ngak a mla mo telkib el medengei a teletelel a rechad me a teletelel a smecher. E dirk mesuub. 10 el rak el kusuub, e lmuut el 10 el rak el kulemolem. Ng uriul er a tia kid el 20 el rak e ngak a mla sebechek el take a break, e merekong e ta el blo kulengull el nguu a vacation er a ta el Sunday. After 20 years. E ng dimlak a ta el mo kora. Me ng lek kumes er a resmecher, e mo er a hospital me ak kumes er a resmecher er sei, e te ngar er ngii a new ing el blek. Me kemam a oudengua el eko er a osoi. E omes er tir, e diak a omtechei er ngak, me a weekend me ak dirrek el mong. Me a chimo el, ak kiei er a Ngerikiil, a chimo el buik, ng dirk chad er chelechang. Loba delal mengid er ngii el mei ngii me a demal e ngkang a mla mo smecher. Me a mo mengerekes. Me ak di mlo mechei a kuruul e ng mo er a hospital me aki milsang. E mkeruul me chelechang e ng dirk chad. Diak kudul kora. O, e sel leko ng ua klungil, ua klungil ta. Ngka me a metongakl el chad, ng di metongakl el baby. O, e. Ng di ng ngar er a 5 a rekil. O. 5 a rekil. Me ngka el demal a mlo mengerekes. O, mlo mengerekes, me klou a kbo er ngii. E ua kmo ngosukak. Me ak mo ta rokui e ki mera el mo er a hospital me mesa. Me ng tiang a meketeket el soak el meruul er ngii el kora kuk di ouchais el kmo ngera mla kues, ngera bla deruul, ngera kede omdasu el mo meruul. Ng di a guess e kede milengit er tia el TMC el mo er ngii, uaisei. Me ngak a mla mo 40 years a clinic. 41. 41. 41. Tia el mlo merek el rak e ng mlo Guam, me aki lomdasu el kmo bo er ngii a telkib el program e douchais er a beluu, e bo dongedecheduch er tir, e ng ngar er ngii a kora mo olechotel, ng di sei kid e ng mes e kmal betok a rechad el smecher el COVID. I see. Di chilitii el mei el rak. Me ng el rak e a kulemdasu el kmo di ngak a dimlak el soak el mo er a radio, di ngak el mesaod er ngak, ng chetik. I see. Diak, ng bai ungil me aki mle invite er kau. Ng chetik el di ngak el mesaod er ngak. A kulousbech el kmo tirka el chad el oureor el obengkek el bo er a radio show el osaod er a ikel kuk lodengei. I see. E ngak a kuk di kambai er tir, ng diak kambai, kora di cheerleader. I see. Sei kid a mle soak. Ng di a kulemdasu el kmo ng diak a ngodech el smodii, ng di me a lak bek tum e kdu kmo ika kid a mle teletelel. I see. Me a uriul er a 20 el rak e ng mlo er ngii a sebechek el temek el kuk mo oureor er a government. Me a oureor er a government el mle ua el rak, e kuk liluut. Ng mlo minister. Ak mlo oureor er a hospital. E mo merek e kuk liluut el mo minister er a ta er a mle president. Ng mla mo, mlo eai el rak el kuureor er a government, e merekong e di mle tekingek er sei kid el taem er a omengedaol er a kot el bo kminister a kmo ng kora di mekngit a renguk el ng demak el Takeosang a mla mo smecher e ng di ng mla bo lomes er ngak el kuk mo mdid a ikel mle ultuil el oil. Me ngka mle chad er a government el kemanget el taem ak kulebengkel e E ulebengterir tirke el di lak loureor. E mle kot el urerek er a ngar er a high school el mei. E Kambes a mle immigration officer. E merekong, e me ak obengkel a Jose. Jose er a Miguel. A Jose er a Miguel. Obengkel er a Jose er a Miguel. E a boss er kemam a Lawrence Ierako. E tirkei a oureor er a Distad office el terung el oungerachel er a immigration er tia el Belau. Belau Road. Me sel kibong e ng metengel a jet, e sel immigration office a ngar er a belngel a tia el airport, el chimo el kingall. E ki er a bita. O, chimo el kingall e ke admit er a. Sei a mle kot el urerek er a ngar er a high school. E meruul a form er a application er a TT passport. Kede remuul a form e kmal mesang a Distad me ng sign, e kede durokl el mo er a Saipan. Sei kid a mle kot el urerek. E me dirrek el uriul er a bla ktuobed er a college, ng mle ta el bo ksensei. Kle sensei er a summer el olsisechakl a biology el mo er tirka el mle sensei er a skuul. Me a Maxi er a taem a mle ta er a ngelekek. Maxi. Ng mle ta er a Ngka el toktang. Diak, Maxi. Ngka el mechas. Ngka el mechas. Oh. E ngke mle smart. Oh, e mle sensei. Mle sensei. Oh, okay. Me a Pauline. Pauline er a Ngaraard. Ngaraard, oh, okay. Tirke a kudengei el mle ngalek er a skuul el kulsisechakl er tir. Se mle college, se a uriul e ak mlo oureor el, ak ngar er a medical school, e kmei, ak oureor el obengkel a Idrirk. Ngka el Ide. A chad er a ambulance. A chad er a ambulance, me ak kuterir el ngar er a ambulance el mo melai er a resmecher. Me se er a kbo er a medical school, ak blechoel di ulekeed er ngak er a tekoi er a ukeruul. Ak milsuub er a rechad el ngar er a ikrel a tia el omengitituu, ng di ngar er a medal ngike el oba smecher. A Idrirk a kmal kudengelii el klou el chad e obengkemam el ngar er a ambulance. Me aikei kid a kdung e merekong e bai kuk oker er kemiu, me ng ngar er ngii a ngodech el somiu a dosaod. Uaisei. Diak a mei e bai de ng olekoi ng msa Kambes me le kora mechelii a kerir e ng. Uaisei. Diak a, kemam saul e toktang e congratulations er tia el mo 40th, 41st anniversary er a Belau Medical Clinic. Kau er chelechang a sebeched el uase ke kot el the longest serving, practicing doctor er a beluu er a Belau. 40 years el mei, klou el taem, kau tia el uase ke mla mesterir a tens of thousands of patients, sei. Ng kora di soak el kora mo medengelii a teletelel a, le ngak a medengei a tua el taem er a dirk mengar er a bo el tia el ikel a Sandra e, me a Perantosi ak mlo mle tia el kikong. Ka me kora nguu el mo er a tekoi er a ukeruul. E ng soak el kora di nguu a osengem e toktang er a uasei, sei kid el taem er a 40 years ago, e dorael el mei, ng ngar er ngii a klekakerous er a secher, a sechered a rechad er a Belau, sebechem el kora mla mes e uaisei kid, ng dirk osisiu. Ng mla change a taem, ng mla change a teletelel a rechad er a Belau, me kede mla mo face a ngodech el rak. Se. Ng mla mengodech. Aisei. Klou el mla mengodech. E ke medengei el ngar er a mo, kede ngar er a ukeruul, kede mo er a OPD. Me ke nguu a I, a lechub e ke nguu a D, el babier. I a belkul a kmo ke merus. Okay. Injection. A D a belkul a kmo kulbot me ke mo er a dressing. Dressing, oh, I see, I see, I see. Oh, me a rua kladik me a ulureor er sei me a delal a Senator Isechal, tirka kid a mle nurse er a ngar er a mong. Oh, I see. Me a ukeruul er a Belau er a ngar er a mong a kekerei a inpatient. Klou a outpatient. I see, I see. E a toktang a blechob, e merekong e di luchesii a prescription, e kmo ng mla orus el penicillin, ng diak a ngodech el kar. Oh. Ng di mle penicillin. Me ng kede merus, a lechub e ng kede mle Tylenol. Two, me ke ulebotk me ng ngar er ngii a dressing change. Uaisei. Sei kid a mle beot a ukeruul. Mle beot a ukeruul, le rechad a di mla orus, e mla dressing change, e mo er mei. E kede mesterir a penicillin, me a Tylenol, me a ngerang. O, ng di penicillin, me a aspirin, me a Tylenol. O. E a new NSAIDs a mle ileakl a blil a TB. Sel mle medical ward a ngii el rokir el mle TB. E mo betok a inpatient, te meluk er tir el mo er sel ngar er ngii a special ed. Sei kid a mle blil. E a medical ward a blil. Ngar er ngii a sechal, ngar er a left, me a redil ngar er a right. Me tirke el, a dirk chad a Doreen er a Maia. Ngke el bla kubes e kmo ng mle klsakl, ng di ngke el mle ta er a kot el New Year. E a ongeru el diak kubes er ngii, a chuodel chad er a Chesel. A chuodel chad er a Chesel, a Terue, ngke kid a mle ta er a kot el patient. Patient er kau. Bong e ng di mechiuaiu. E meringel aika el bedengel. E a bechil a dirk mlad, te ouchais er ngak me ng dirk mlad, me ngkang a diak el depressed, diak el soal kiei er a beluulechad, e soal di mechiuaiu. Aki ultaut a orus er ngii el okisii el taing er ngii el mo er mei. Me a Terue a dirk chad. I see. Dirk chad, dirk ngar er a Irrai. Ngke kid a one patient er a. Me te di mle infectious disease. Oumesingd el rakt. Oumesingd el rakt. Tirke el meklou el chad a mlo smecher e te mle kuk er a remark. O. Ng mlo er ngii a bleeding er ngii me aki di okiom saras. Ki di omsaras el mo stop. Me ng diak el sebeched el mo er a. Me tirke el mlo smecher a liver er tir. A ngar er a mong klou a rektel a liver. Ngar er ngii a dersta el mo mekngit a liver er tir el mo meklou a delel. E diak a ngodech el doruul, me aki di drain. Diak a ngodech el sebeched el remuul test, kmo ngkang a uchul me a delel a di mera el mo klou, di mle medengei el kmo a liver er ngii a mla fail. E a ukeruul er a beluu er a Belau er sei kid el taem, ng kora mle kantang, e kora di kang. Ng di kede eventually kede mle transition el merael, merael, merael mei, me ng kora mla mo sophisticated a healthcare, me a teletelel a. Sei kid er a ngar er a mo el taem e ng, because e ng dimlak a dongu, ng dimlak a kmal kora specialist, me a toktang el kora telkib el kora ngar er ngii a duch er tir me a experience er tir, me ng kede di mle limit ourselves el mo er aikid, e a lechub e ng. A rechad er, a toktang er a rechad er a Belau er sel taem a mera el mle kladikmel er a tekoi er a boat, te mera el mle meduch el omot. Te mle meduch el omot. Bek bedengel a, a rektel a Iuis, a ngkal Doctor Yuji kuk mle meduch er aikei, me a EMT, me a rua Doctor Lomin el mle toktang er a boat, ngkal Yuji el mlo chad er a anesthesia, me tirka ngar er a training, me te omechiuaiu er a rechad e omotk er tir a toktang er a redil, me aike el rokui el surgery, el basic surgery, a otobed a mirruul. Me tirka el toktang a mirruul aika el procedure, e ng mera me a siska er a 1 year uriul, me ng millemolem aika el ureor. Me a surgery di doruul er tiang, ng dimlak a doldurokl er a rechad el mo er ker. Dimlak a referral er kid. Mla er ngii, di mlo er a kot el uchul e ng di mlo er a Naval Hospital. A Guam. A Guam. E merekong uriul er sei e ng mo er a Tripler. Ng di ikei kid a mle aitel. E a Tripler a doruul a TA. Kede meruul a TA le ng di ua de bo er a omerael. E dimlak el sebeched el di mededaes el mo er a Merikel. Kede ousbech a uchul me ng TA e ng government approved. Me ng ngar er ngii a chimo el ngalek er a Echang. A kumdasu e ng dirk chad el mei er a Echang. Ng mlo er ngii a rektel ta er a bedengel a mekngit el rakt. Me ng mlo er a Tripler, me ng ngar er a ukeruul, e mei el olab a chemotherapy. Sei kid e ng diak a ngerel ki modengei, Kambes, aika kired el mo er a ileakl el room kede mix, e le ng aika el liu el mo er kau e ng sebechel el osecheraod. Ng diak ki modengei, me aki di nurse a A mix e ki kmal mer tia el bitang, me ng msang. Aika sebechel el mer kau toktang mo smecher. Ng smecher, mo smecher. Aika di ki mla mo ki modengei, ngak a mirruul a chemotherapy. El uid el kmo sei ka kora di beot. Me aika kid a there's tang el mlo er a AAA. I see. Le ng mle meringel a de refer. El me el lmuut er a ngar er a 80s e kede mlo muchel el oldurokl er a chad el mo er a Philippines. Me a kot el hospital el dulmuchel el oldurokl er a rechad el mo er ngii a Makati, Makati Medical Center. El uchul me ng mlo uaisei, ng ngar er ngii a chad el kulebang el mo er a ukeruul. E ak nguu el mo er a ukeruul, e ngak a chelebek el diak kudengei el kmo ng techa el toktang a bo kumes er ngii, me ak ngiluu a phone book el mei me ak misiich, e omes el kmo ng ngar er a medical center, e kora mlo ungil a Makati Medical Center, MMC, me ak misiich el ngka el smecher a ulusbech a specialist er a nguu. Me ak omiis el mo er a ngklir tirka el neurologist, e ngiltii ngike el mle kot el ngakl. Ofelia Adapon a ngklel. Me ak ngiluu a smecher el nguu. Ngeltengat, ngka el Adapon a mle train er a Merikel. Uriul er sei, e ki kora mlo kaodengei, me ng ulemuchel er sei kid el mo Makati Medical Center. Me kau ke mle kot el oba referral el mo er a Philippines. Ke mle kot el oba medical referral el mo er a Philippines. Ka le Christian, ngera me kede kmal di smecher? Ak melekoi el kede tia el referral me a mad er a rechad er a Belau a kmal kora, ng diak kudengei el uasei ng mla mo klou, ng mla mo diak, ng di nguu a mekudem. A bai ker a denguu el meskau, me ng mera ua, e le ngike el mlim, me a rik. Ng ta el mesa mlai, le ngelakl a rekil er a lluich. Ng ngar er ngii a mlim el lluich el rak a klemengetel. Ng dirkak. Ng dirkak. Ng ngar er ngii a mlim el bla mesang el mo okeim el rak a rekil. Ng dirrek el di zip er a resoldau me ng diak lorael. Sei kid a kosiul. Sel dorael el mo mekemanget a klengar er kid, ng mo betok a katakata er aika el bedenged. Ng mo sabir a betok el ngerang. Ng mo betok a sabir. Le ng diak el rruul last this long. Me aike el ukeruul er chelechang a melemolem el repair. Ng mla repair kid me a uchul me kede di melemolem el di outelil. Ngera me ng di okta, okoua er kid e kaimekmad er a secher. E le kede mla ngelakl er sei. Me chelecha tirka el toktang a kora meduch el mechanic. Tirka el specialist a kmal meduch el specialist. E te nguu a chimam el nguu el mei, mesa sel telemellel, e duchedii, te kuskelii, ng remiid a ringel. Me ng a ukeruul a mla mo ungil. A ukeruul a mla mo ungil, le a rechad a mla mo mekemanget a klengar er tir. Me a uchul me ng mo mekemanget a klengar er tir, tia el beluu me a government me a rokui el omecheliu er ngii. Ng ungil ralm, ng ungil kall, ng ungil olidiuul, ng ungil skuul, aikei kid a uchul me ng mo mekemanget a klengar er kid. Me kemam a di obengkel sei. Aki obengkel sel kuk, okay, tia kid el kom mla mo mekemanget a klengar er kemiu, me aika kid a kuk rektel sel obengklou el chad. El a ko uaseng, a ngerang me ng kuk di mle infectious disease me a ngerang. Ka me de bo er a tekoi er a NCD. Isei er a mo er a kltoktang er kau el mei, ng osisiu tia el NCD a lechub e ng kmal mla mo klou a klou el rakt er chelecha el taem. Ng kmal kora meskid a osengem er a aika. Me a di osisiu e kambes, se er a kot el mei, te ngar er ngii a high blood el kmal mesisiich el high blood. I see. Te ngar er ngii a mla metemall a kidney er tir me te mlo er a transplant. I see. Te ngar er ngii a mla metemall el mle stroke me te mo bitut. Bai dimlak a kar. Dimlak a kar. E dimlak a dongu el omes el kmo ngkang tia el stroke ng ulemuchel er ker aikang kmal klou ng kekerei, ngera el bedengel a stroke a ngar er ngii, ng ileakl a ukeruul el mo er ngii. A retoktang a kot el klou el urerir a omiis, el omiis, el omiis, el omiis, el mo metik er sel kmal uchul a sebechel. E sei ki mo mekedong er ngii el kmo diagnosis. E sel bo bleketakl a diagnosis el kmo tia kid a uchul a rektel ngka el chad. E ng kmal beot a ukeruul, le ng di llechukl el rokui. Ke di mo oltirakl a ikel mla medung, le ng kora cookbook. Kmal merengelel a arrive er a diagnosis, le bek el bedengir a resmecher a di kakerous a teletelel. Bai sei kid a kot el meringel. A tia el omkar a ngera kar el diak el sebeched el nguu, ng di ikel meringel a cheral. Ngii a di sebeched el mei el rokui, a sim el mo er a Merikel a di open. Tirke kid a meruul a kar. Sim el mo er a Siabal me ng dirrek el di open. A sim el mo er a Europe me ng open. Me aikel sebechel meruul er sei, a sebeched el mei el mei er a olidiuul me a skoki me a ngerang, me a cheral. Di ikel meringel a cheral a di ikel sebeched. Ikel meringel a cheral a mo diak dochar. Ngii a kmal betok, ng diak a secher el diak a keruul er chelechang. Se er a ki mo muchel, ng di high blood, ng di high blood el secher, ng di teblo el kldei el kar a ki mo ousbech. E sel kede ousbech a lak loureor, diak loureor. Oh, diak loureor. Diak loureor. Me ke di mengiil er tia el secher el mo sel heart er kau, ke stroke, me kid a kidney er kau, me ke medei. Sei a mle teletelel. Chelechang, omduk mo high blood, ngera el kar a soam el denguu el meskau. A debo me lak loureor, me chimong. Me chimong. A lsekum ng aika el teblo diak loureor, ng lmuut a ongeldei. Oh, I see. Ng bai di mo er kid el chad el mo diak doltirakl er tia el ukeruul, e ng di ukeruul a kmal ngodech er a ngar er a mong. Me tia el diagnostic, ng mla mo ngodech. A ngar er a mong a ki merterut a mederir a rechad e mekerang, mekerang. Chelechang diak, a di olab a mesil, check. I see. Di olab a mesil. A mesil a dmuich a brain er kau, dmuich a medam, dmuich a isngem, a lak e kede tungii a hose el mo mesa chelsel. Irkid. Irkid. Ng diak me a mo er a hospital me kede nguu a CT scan er kid me kede ngellom er tia el part er a bedenged. A di mo problem aika el medam el omes el kmo aika ke medengei a omomes. Chelechang a me di kerir tia kid el chimo el ng ngar er ngii a klaumerang er kid el mo er a toktang er kid. Me sel bebil er a taem e a dibus a toktang er kid e ng kede reluctant el ngar er a ukeruul. Ngar er a osengem el kirir a rokui el toktang er chelecha el er a beluu er a Belau el uase ng mla mo di osisiu aika el rokui. Tilecha meringel el tekoi me ng diak di el issue er a Belau. Ng aika issue er a beluulechad el rokir me ng te blechoel el melekoi el kmo se a rokui el moruul bo el evidence base. Oh, okay. Evidence base. Sei kid el evidence a rullau el mo osisiu el level. Kom er a osisiu el level. Me a uriul er sei ng di mo experience a toktang me ng kuk mo ta el loruul er tia me ng meduch el meruul. Ng di ua meduch el meleot a mlai, me a meruul a mlai. Sel kuk bo mduch er a ta er a bedengel a Toyota, kuk meduch er sei. Me a toktang me te uaisei kid. Ka me de mo er a Belau Medical Clinic. Se er a omkot el start er ngii, over 40 years ago. Well, obviously ke mle start el kekerei, omekeroul er ngii el mo klou. Ng di se er a omstart er ngii, ng mla er ngii sel kora dream er kau el uasei, ak maybe a clinic er ngak el ta er a klebesei e ng mo ua ngera teletelel. Sei kid el ngar er a uldesuem el chelecha el taem, ke locha mla reach er ngii, let's say for example, mle soam el mo hire a rebebil er a toktang, me a renurse, e mo er ngii a laboratory, me a ngerang klel. A Belau Medical Clinic over the years el mla reach el rak e ng ua ngera, ng kora mla hit er sei kid el kau a kora mle soam el bo er ngii. Kambes ng diak de sal, ngak a dimlak sal oumera el kmo expansion a ungil me a mlo a ungil. Ak bai mle klou a temek el omes el kmo a quality er tia el service el mo er ngii ng worth er a udoud el mo. Sei kid a one. A ongerung, kede mera el mo meklou, me ng di a berrused a diak el ngemedang. Ng di ngar er ngii a berrused. Kuk mo ng sebechel, kuk mo le me stem cell therapy me le bo er ngii er a Belau. Le bo er ngii a cancer treatment er a Belau. el bo er ngii a eye clinic el lmuut el meklou er a ikel ngar er ngii. El bo er ngii a private el hospital. Aika ki bla er ngii me a lebo er a idung a ki mngar er a India, ki mlo omes er a rechad er a India el mle sorir el olengeseu er kid, me a msiik a basio, e ki mrellii a hospital, e ki mnguu a ukeruul el otungii. Uaisei. Oi. Me ng se ta er a mle uldasu, me ng ngar er ngii a ultutelel, me a ungil uchul, e kede nguu a outside el ngeso, nguu el mei me ng kede rullii a private el hospital. Me aike kid a bebil er a berrous el de bla er ngii. Ak mle medengei er sel taem el kmo ng meringel a cheral a ukeruul a bo dolai er a rechad er a ngodech el beluu. Me a di mle ta el rolel el mo sebechel a lebo er ngii a health financing, insurance. I see. A uchul me ng mo uaisei kid, me tirka el chad el ousbech a service a ngar er ngii a techellir el harau. Me sel harau e tia mekereklii tia el ureor. Me ng uchei er a debo er a hospital e ng mle kired el rullii a health financing. Me a health financing a mla mo 10 el rak el ngar er ngii. Tiang a urerel a Johnson Toribiong, president. Sei a urerel. Ng mlo medechel e ng mla mo 10 el rak el ungil tekoi. Me ng uriul er a health financing el lebo er ngii, e ng mla mo sebeched el mengedecheduch er a kmo, me ng ngar er ngii a techellel a ngodech el facility el kuk me dmu, e tia el insurance ng mla mo sustainable enough me a lechub e ng mla mo mesisiich a urerel el sebechel support er ngii. Sei kid a ki mlo er ngii er chelechang. Me sel kumes er a urerek a mla mo er sel kirek el mla mo er ngii. A kulureor er a government, e mo oureor er a private, e merekong e osiik a chelduchulel e improve er a quality er a service, e merekong e kmal mle klou a uldesuel el kmo a next, e mla ngar er a teaching, mla ngar er a olengeseu er a remekekerei el toktang, el mo obeches el toktang, me chelechang ngar er a health financing. E sel bo kmerek, e ng mla mo merek a urerek, ng di kmedung ak mo merek. Okay, me kede bo er tia el di kmedung ak mo merek. Sel losengem er a Belau Medical Clinic a sel bo merek. Ke mla mdesuir el uaseng mekerang a le continue le ng. E kede kuk ouiuid aika el urered el mo er a remekekerei. Ng diak el sebeched el di kid el mengetakl er kid. Uaisei. A lak doliuid er tia el ureor el mo er a remekekerei, se a uchul a kmal mereng a sulel a chelilai el ng kakilii er a Merikel e bechiil e ngar er ngii a rengelekel. Ng di kmo olengit er ngii er a boxer el kmo me mngesukak le a lak e tia el tekoi a mad. Ng ngar tiang e mo sebechel el di mesuub, e nguu a babilngel er a tekoi er a Health Administration. Me ng oba babilngel er a Health Administration, me ng. Sei kid el ngerachel a mla mo er a chelilai. Sei kid a. Me lak di omes er kemam a resmecher. E a urest ngii a bla. Ngii a kuk oungerachel er ngii, me aike el kuk osiik a beches el kar, me a mo mengedecheduch er a retoktang, aike kid a urerek, engdi aike el ordering me a ngerang a mla mo er tir el te medengei el kmo ngera a te ousbech a smecher, aika el network a mla ouchais er kid el kmo chelsel a ta el buil e ng ngera el item a mo ousbech, kede mesuub er a Surangel. Uaisei. A inventory. Ak di ouchais er kemiu el omes a chelilai a ngelekel a Doctor Yano. Oh. Ngka kid el losaod er ngii. Me mereng a sulel, ngka mla mo kede, nguk a ko a rekil. Mlo sebechel el mei me ng ngeseu. Mla nguu betik a klou er a ngerachel. Ak mla nguu. Sebechel el kuk di osengii a taem e kmo chelilai, ngak a mechesang el tia kid el sils, e te ngar er ngii a rechad el smecher el ousbech er ngak, please, e mesa ikel appointment er ngak. Ngodech a temel. El a te toktang el obengkem el oureor. Aki teua el rokui. Kau me tir. Kau me tir. E sei a maximum er a omomdasu er a clinic? Sei a maximum er a clinic. Me ng a lsekum ke mo olengull e ke di osiik er a team. Oi. Okay. Dirk ngar er ngii a mo diak a room. Oi. Mo diak a room. Toktang ke mla, toktang el Belau Medical Clinic a mla ngar er ngii el 40 years. Ngera, the next 40 years, ngera kora, I mean, kede kora mla ika, me ngera kora omes er ngii in the next 40 years. I mean, ng diak di el Belau Medical Clinic me a, let's say, a kora ukeruul er a beluu er a Belau. A klengar er kemam ng mo 100 a rekemam. A kot el klou a ultutelel e kambes er a tekoi er a ukeruul. A diak, tiang a ng deleuill, ng deleuill kau me a chad el medakl a ureor. Me ng ngii a medengelkau, ke medengelii, me ng ke mengedecheduch me a ikel mtib a mo oltirakl. Sei kid el deleuill er kau me a toktang a mla klou a ultutelel. A se dimlak el bo er ngii, le ng omngar er a ukeruul er a hospital, e ke mo nguu ngike el toktang el mo omes er ngii er a OPD. Tirke el clinic a mlo sebechir el ngar er ngii a kora delongelir tir me a resmecher, le ng kuk mlo ileakl a patient. Oh, okay. Sel lsekum ng diak lileakl a patient el mo omes er tir a bek el taem, e ng meloched a ukeruul. Sei kid a, me a deleuill a klou a ultutelel. Ongerung, ngka el chad el ousbech a ngeso a kirel mo medengelii tia el tekoi er a secher. A kmal betok er tir, betok er a rechad, e diak el mekngit. A di tir el mo melai a information er tir er a internet. Me sel lengai a information er tir er a internet, e tia lomeked er ngii er a ngii di el information. Me aike bebil er ngii a diak el merang. A bebil er ngii a diak el merang. Me ng di ungil el mo omes, ng di kom filter er tia el information er a chad el ngar er ngii a delongeliu el kirel. Me te kmal mei e ouchais el kmo, aika el ngilang el kek el mei el meskak, aika el kong mekerang. Me ng le rokui el tekoi a di sebeched el osiik me ng ngar er ngii a ungil el omesubel, ng diak. Me ng sel tekoi a ki mo mekedong er ngii el kmo health literacy. Ngka el chad a kirel mo medengei el kmo tia el bedengek a ousbech er a check up er a every 3 months, ousbech el melai a keruk, a lsekum ng ngar er ngii a side effect er ngii e ng report, bo lak tia el ng kede ngeroid, ng ngera sebechel el mtir. Aike kid el health literacy, ngka el chad a mo ungil a health er ngii a lsekum a tia el omesubel er a tekoi er a health a ngmasech. Aika di osisiu ngii me a debo er a skuul. Uaisei. Me chelecha se er a siseb er a pandemic. E aki kuk di kemam a kora chad er a chais me ng, aki mlo metik er ngii el uasei kid a ta er a kot el mle mereched el nguu a iobo el beluu. Me a question er ngak a uasei, omomdasu el chad er a Belau, te mla mo betok el ultuil er a hospital, a clinic me a klou el hospital. Mla mo sebechir el ngar er a check up e maintain a klengar er tir. Mla mo sebechir el tirka a insurance, e MSA. Me ng te mei er a ukeruul a MSA cover er tir, e a rengalek el oureor, a rechad el diak loureor a mo dependent. Me ng ngar er ngii a tia el duk me ng health financing el mo er tir. Me ng teletael el rirellii a mechebechii me ng mo er ngii a access er a ukeruul, mo er a bek el chad el diak lultuil er a kmo ng betok a ududem, ngar er ngii a omedengelii. Ngar er ngii a pay er a ukeruul er kau me sebechem el melilt er a obo mo er a ukeruul. Access a ta er a kmal klou a ultutelel er a health. Me ng sel deleuill, me sel literacy, sel education, sel klaumedengei er kau el kmo a bedenged ng ua ngera a teletelel, me sei kid el klou a techellem el ngar er ngii a financing er kau el mo er a health, access, aki mo medengei er ngii, a dirrek el ta er a uchul a health er kau el mo. Le ng bo er a idung, ka a lak a insurance er kau, ng mlo meringel er kid a, ng mlo meringel er kid. Ng mlo meringel er kid el oldurokl er kau. Ng di bo el kukuk. Ng di bo el kukuk. Bo el kukuk. A lak a ududed e a sebeched el merael. Uaisei. Uaisei. E sei kid a lomedou er ngii el kmo se ng health financing me a access. E a di, ka me kuk di debo er a tekoi er a kltoktang me a rechad el oureor er a health. Le ngak a kumes er a beluu er a Belau er a kuk di osengek ngak e te betok el chad er a ngodech el beluu a mla mei el kau tia el dilu el uasei se er a omko el kekerei el chad el mei e te di chad er a Belau el rokui. El a se ng Ng klou a klemeriareng er a rengalek er a Belau el mo er aika el tekoi er a hospital me a nurse, a dang, ng kora ngesonges er a ngeso el lousbech er ngii a rechad er a Belau me kede mo melai er a rebetok el chad er a ngodech el beluu. Ng diak el ngesonges a sel klemeriar er tir el mong. Ng diak desang. Ng diak desang le ng diak bo lecholt le ng kemam a diak kim tuobed el mo kmo aki osiik er a remo toktang. Sei kid a one. Ongerung, tiang a kmal klou el investment er a temem me a rechad er a blim me a ududem me a rokui, scholarship er a Belau. Me ng lak el medal mera rengum el kmo tia kbo er ngii, ng meringel er kau a di otebechii a chad el kmo bo er tiang, moruul er ngii el commitment. Ng mo er a ureor el kau tia el uase ng 20 el rak el dimlak a ta el stop. O, ng diak stop. Me tirke el chad el mo toktang a kirel ngar er ngii sei kid el klemeriareng er tir er a chelsel tia. Diak el bo el make, diak el make kmo tia kmal merengellang me ki tia kbo kuruul er a kuk mo delul. Ng sei investment er a temem me a rengum, me a lsekum ng kora telkib el ngodech a uldesuem, me ng diak el kirem el mong. Chelecha ka mei me kuk di denguu el mei er kau. Le ng ak medengei el uaseng sel sils el bo mo siik er a rechad el mo omtechei er kau a diak el sal cheroid. Omomdasu e ng sebechem el melemolem, sebechem el melemolem el ngar, el mla mo diak everyday le me a rechad el rokui a by appointment a kudengei el uaseng uaisei. Omomdasu e sebechem el lmuut el a tela el rak el er a health er kau me a klengar er kau a omomdasu. A tela di ng ngior a ureor el moruul. A kot el diak el sebechem el mo meruul er ngii a diak el merutech a mekedorm. Diak el sebechem el merutech a mekedorm le ng osengem a mo mekngit me aika el. O, ng diak el kora mekekerei. Ng diak el sebechem el merutech a mekekerei el ureor. Ng di ikel kuk bebil er a ureor el lousbech a osengem me a duch er kau me a di sel ngar er a rengum me tia el chad el sak, ikel duk me experience. Aike kid a sebechem el osisechakl er a mekekerei el chad. Di sel mo bai oles el mo er sel kekerei. Oles a mla mo diak, le ng kora, le aika ultuil er a practice. Betok a moruul, e ke mo mdu. Oh, I see. Ke mo medengei el di ua ngar er a rrad. Ng sei, ng sei el tebanas. Oi, ng sebechek el nguu el uasei, sebechek el nguu el uasei. Ng di sel kmal mo mekedorm el tkul a mo telkib soal limit. Me ng aikid el mekedorm a diak el sebechem el meruul. Me se, me ng belkul a se ng sebechem el merael el mo kora di consultant. Oi, me sebechem el omes, tia mo omes er sei. Mo omes er sei. Tia kirem el mekerang er ngii. Di sel mo bai chimam el mong. Mong a dikea. A kumdasu e toktang e ng kede kora mla touch a ikel mle meklou a belkul er a uldesuam, ngak me a Kambes er a kuk tia el teletelel a clinic. Me kam kora kuk di osengem kau ngera kora ta er a tekoi el ke toktang. Omomdasu e ng ungil advice er kau el mo er a rechad er a Belau. Sulang er a Boraidong. Kot e di bai ngar er a mederir a rebek el chad e kmal kureng a sulir er aika el kmal meketeketang el taem el te kaudengei e kasoes e kausisechakl er a tekoi er a ukeruul. Ng diak el bebil, e ng mo, ng kora soal ngmasech a renguk er a smecher e ng mo kelekel a tekoi el bla kulekoi. E me a uriul a kmo ngak a mlo telkib el oberaod a ngerek el mo er ngike el smecher. Le ng ngera me ak mla smodii el mo er a ikel kmal kumdasu e ng kmal bleketakl e ngii a mo merek el lmuut el oker. Me a ikel mo er ngii a kmo, ka diak morrenges. Sei kid a mlo chetik. Le ak di mle ngak el kmo, ngkang a diak el lak lorrenges. Ng orrenges aika el tekoi el kulekoi. Ng di ng diak el register er tia el telul el kmo aika kid el blechebechel a kirek el mo. A rengul e ng di tekoi. A rengul e ng di tekoi. Me ng sei kid a mereng a sulir a rebek el chad le te bek el sils di lolsisechakl er kid. kmo rebek el chad a di kakerous, terir a kakerous, a sel health literacy er tir a kakerous a level, me ng diak el sebechel el ngak a nguu a sel kudengelii el nguu el transfer er ngii el mo er ngka el smecher, e expect er ngii el kmo ng medengei a ikel tekoi el kulekoi. Ng dirrek el ngak a bai ngoikak el tmuu er a bedengel me a bdelul, e mo medengelii sel lengar er ngii, me ke kokak el smaod a ikal tekoi. Me ng sei kid a chimo. Ongerung, ak blechoel di olab a diagram. Chelechang a internet a ungil me ng dousbech a ngerang e di me tir a kmo a kumes a llecheklel a medad e ng ochotii a llecheklel a medad. A chad er a Belau a sorir el omes a kora llechukl. Oi. A lak sorir a deberkii a babier. Deberkii e merekong, me tia kid, me tia kid, me tia kid. Me sei kid a kbiltik er ngii. Tia kid a oureor. Ak di a expectation er a rechad er a Belau a bla denguu el tureklii. Expectation er a rechad er a Belau a mla mo ua super center er a Surangel. Sei a expectation er a rechad er a Belau. Expectation er a tekoi er a ukeruul. A tirka di mla tuobed el mo er a ngar er a bab el ukeruul. Ngar er a bab el ukeruul, me sel leduk mo ng smecher el mo dureklii el bo me dengui. Ng di ua el beot. Ng diak el ua ngar er a mong el mo diak dodengei se kede mekerang a rechad me kid a hardt er ngii. Me a expectation er kid a bla de nguu el dmongklii el kmal mo er bab. Ng di kede expect er a kmo ng techa el mo harau er ngii. Ng di ungil. Ng di ungil. Ng di ungil a bo dedak el rokui, e duk mo dudel aika kid el udoud el ng mo medechel el omtechei er kid a bo dosecher. Isei me ngak a kmal di ungil er ngak a renguk el aikid. Expectation a di ungil a lebo er bab, ng di ungil a domdasu a ngar er bab el ukeruul, engdi ng bo er ngii a rengud el kmo tiang a service el kirel el ousbech a support. Ng diak el support er a dersta me a dersta el. Ng support er a beluu. Support er a government. Chimo el beluu a kirel el mo support er ngii. Me lak el bo el rengrir el kmo se ng ak mlo er a insurance e te kmal meoud el oldurokl er ngak. Te meoud el oldurokl er kau el ngar er ngii a blechebechel a urerir. Le ng tiang a dorreked er ngii me ng diak di el chad a mo er sel soal e tuobed el mo er a ukeruul. Ng ngar er ngii a blechebechel me a teletelel. Oi. A insurance a kuk di harau er tia el cheral a ukeruul. Te ngar er ngii a rechad el kongei el kmo ng ka di ungil obeng. Me tirke el chad el kongei a kirel mo ungil a urerir. Me tia el insurance er a chad a sebechel el oberk el mo er tirke el betok el chad el mera el ousbech el sebechir el mo ungil er ngii. E kid a kmal di kungelechel er ngii el kmo se expectation a di ungil. Me ngii di bo modengei el kmo ng ngar er ngii a cheral. Me sel cheral a debo dedak el rokui, e doterdii el mo er ngii, a bo er sel sebechel. Oh, I see. A di, kede di le ta er a tekoi e toktang el health literacy. Tiang el tekoi ng sebeched el kora gauge er a beluu er a Belau el uasei. A lechub e ng kora ngar er ngii a sebeched el omes er ngii el kora ngolkai el uasei a rechad er a Belau a mo ngar er a klungel a health literacy. Let's say, kede compare a rak a decades, let's say, se er a 80s, me a 90s, me a 100. Tiang sebeched el kora measure er ngii el tekoi, ng diak? Ng sebeched el measure er ngii, ng dirkak ta el kim hakar. Oh, okay. Ak di medengei el kmo se ng kakerous er a rebek el chad. I see. E kmal ultuil er a ungil education. Sei kid a rullii a health literacy er kau. Ungil education, ungil background information. Mo osisecheklii ngka el chad el mo meduch el menguiu, le aika el tekoi a di mengedengodech er a bek el taem. A health literacy el kudengei er a 40 years ago, a kuk kakerous me a ikel ngar er ngii er chelechang. Ng tiang a melemolem. Me a lolemolem e kede osisecheklii a chad el mo meduch el mesuub. Ng di bo meduch el mesuub, e sei a meduch el mesuub. Sei a keruul. Ng kired el mo meduch el mesuub. E a omesuub a kmal ultuil er a meduch el menguiu. Me a skuul a, uchul me ng skuul a kirel klou a ultutelel, tirka tia el skuul a osisecheklii a chad me ng mo meduch el menguiu. E sel bo longuiu, e ng mo medengei a tekoi. Dirrek el toktang a chad er a Belau, culture er kid a ngar er ngii a tekoi er a ukeruul er ngii. Me kede mo er a kar, e rongai, ikel bek el tela sechered, e kede remenges a teletelel me a remeruul a kar. Ua ikel chad er a Belau a di medengei a delal a kar el dellomel, native plants, e sel mo nguu el mei, el omekar a bedengel. Ng ua ngera osengem sei kid, teletelel a modern medicine me a native medicine? Oh, yeah. El modern medicine a microscopic. Kede mingiil, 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 mo er sel ngii a domdasu e ng sebeched el mesang, lousbech a mesil, lousbech a microscope, lousbech a dongu er a ngebard el omes er ngii. Sei kid a klekakerous er a tekoi er a ukeruul er a ngebard, me a tekoi er a ukeruul er a Belau. Tekoi er a ukeruul er a Belau a holistic. Ng ua ngera mental health er kau. Ng ua ngera family health er kau. Ng ua ngera physical health er kau. Ng ua ngera kelem. Me te ngar sei kid. Ng ngar er ngii a loruul er ngii, me ng ngar er ngii a loruul er ngii tiang. Ng diak duk mo ua a ungil er a chimong. E tia el ukeruul er a Belau a part er ngii a dellomel. Me a ilumel. Me a bek el bedengel a kerrekar. Me se di part er ngii, ng diak el only part. Ng kirel ngar er ngii a osisechakl, ng kirel ngar er ngii a blechebechel a tekoi er a blai, ng kirel ngar er ngii a blekerdelem el ngar er a blai. Ng aike kid el tekoi el doruul er a bek el taem, sei kid a health. Sei a kuk health er a Belau, health er kid. Sei a holistic health er a Belau. E merekong e tia el chimong a kuk omes a telemall. E merekong e kmo tia el telemall a ngar er ngii a uchul, ngar er ngii a tumor er ngii, me bo denguu. Uaisei. Ng kakerous a osengel a health er a tekoi er a Belau me a tekoi er a ngebard. E a holistic me a technical. Ng di ngar er ngii a kora kerim e Kambes? Ng ngar er ngii a di chimo el kerim. Ka mo a last el kerim e ng kede mechar a ta el sikam, ng mla mo. Tia el gout a mla er ngii el rakt er a Belau er a ngerang mo? A gout a meketeketang el rakt, ng dirrek tir a rechad el ungil a kelir. Ungil a kelir? Ungil a kelir. Aika a dirrek tir a king. Le ng ungil a kelir e te menga meat. Tia el betok a kelir. Betok a kelir. Di tia el kuker er ngii a ngar er a mong, ka diak el ngesii a gout e. Mo mla mo mekedeked me a gout, me ko se tia el demdak el ngar er a mong. Ng ngar er ngii a gout. Ng di mo ngedecheduch er a remeklou el chad el mle betok a rengelekir, me mle omekar a rebetok el chad. E diak a super center me domechar a kelel. E te menga kakerous el kall er a ikel ngar er ngii er a Mauari. Ng diak de mtuut er a chimo el kall, kmo chelechang a ka beras, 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 beras. Me a diak di kdu kmo beef, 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 malk, beef, ngerang klel. Ikel ngar er ngii, el debiltik le ng kuk sim, aikei a kelel. Variety. Variety. Sei kid el variety, rirellii me ng diak di domtuut er a chimo el bedengel a kall. Me a dimlak a kmal freezer er kid. Me a diak a freezer, me aika di fresh el kall. Me a gout a dirrek tir a remerau. Me a reking, me a rebetok a kelir. Ng di mla er ngii el rechad er a Pacific a mo gout. A rechad er a Pacific a di mo gout. A gout a ngka el kidney er kau a mo diak el sebechel el flush er tia el uai el gas er a kall. A gas er a kall a lomodork er ngii el kmo uric acid. E sei kid el uric acid a lak flush er ngii el otobed er a kidney er kau, e ng accumulate er a resechem. El accumulate el dengelakl e ke mo smecher. Diak, kmal mesulang, toktang, tia kora kmal ungil el de bla er ngii me ng kmal di ua a last el ta el sils e kede, ngak a blechoel kuk olengeseu er kau me a Pearl er a olengeseu er a remechuodel me a rengalek er a skuul. Kam kora di ochotii a osengem el kirir a rechad er a Belau el take care er a remechuodel. Uaisei. Klou a ultutelel er a Boraidung e tia a Kambes a kmal medengelii el sel mle kot el omesubel a mla er a 20 el chad. El 20 el telungalek e. E kede mlo metik el kmo se sel home health service el tuobed er a public health er a sel taem e ng Ministry of Health, A kuk di mo oldingel er a chad er a ikel temir, e mesa telemall e ngodechii, e merekong e mudii er a kaze, e mesa kerul, e merael. Me ng tia mle kekerei el ngeso el di ngiluu er a India el mo mesuub, me ng ngera el ngodech el teletael er a omengedecheduch me a sebechel el ngodechii tia el mo uarir ngka el chad. Me ng kede mlo metik er ngii el kmo sei, ng diak di el kar a lousbech tia ngka el, tia el telungalek me ngka el homebound. Ng ousbech er a ungil mo uarir, me a chad el obang, me a chad el ungil soal el obang, sel mental health. Me ng te mlo chemur a rua bung e olab el mo mesterir a Yasayuri me ngka el Seba. El oteklii a Edward el nguu el mong. Ngka el Edward a mo dengelii ngka a chad er a music, ongerung. Ongerung. Chad er a ongelaod, chad er a music. Me kede mlo metik er ngii el kmo sei ngka el smecher el homebound, sel lorrenges er tia el ongelaod, e ng mla mo mekar tia el brain er ngii. El mla mo soal mengitakl e olab a chimal mengitetik. Ngka a mle record er ngii. Me aki blechoel olecholt er ngii er ngka el mechas el dimlak lokerang el mo, me a mengitakl. Me tia el tekoi el doruul er ngii a lomekedong er ngii el kmo ng wellness. Wellness. Sel kid el wellness el tekoi er a Belau. E kede ngii mlo ngeltengat el ADB a ngiluu a ngeso el nguu el meskid, le ng COVID a uchul. Me tia el ngeso er a ADB a olengeseu er tirke kid el duk me ng homebound. Me ng remurt er chelechang, ng di ng diak di el nurse el mo omes er a resmecher. Ng ngar er ngii a coach el mo olsisechakl er tir a tekoi er a omengetmeklel a bedenged er a exercise, me a omeruul kall, me a mengitentik. Me a omengitakl. Ongelaod a kuk mo er ngii el ngka kid el Edward el mla nguu a Luis Kalu el mong. Tirka a mla mo dmak me sel lebong, e ng kede mesa mederir tirka el chad el obong. Le tia el beluulechad er kid a kot el tmuu er a bdelud a medam me a dingam. Me aike kid a ki dolekar. E sel dokar aikei, e me ngka el homebound a telkib el mo ungil a klengar er ngii. Se kid a beches el tekoi el doruul er ngii, me kede kmal mereng a sulir tia el team, me ngike el ngalek er a home health, el olengeseu er kid el medal a nurse, oi. Nurse Vanessa. Ngike kid a kora medad el otungid er a medal a tuangel. E merekong e kede mo bechii tia el program el mo er tir. E mla mo dart el bla de tour er ngii. E te mla mo olengit a repeat. Ng di ng diak di el se er bo er a idung. Chris er a kuk tekoi er a PCC, a dmu el osisecheklterir el kmo mekera dolalem a keled. Uaisei. Tia mla de, melalem a keled, e a kuk Nick Sword er a Island Engineering, a kuk osiik a cheldulel a kmo tia el blai el kora metacherbesul a debo er ngii. Mekera kede rullii, ng ngar er ngii a access. Sel medal a tuangel el melai a service a mo karuir a rechad el me soiseb er ngii. Me ngii kid a blechoel el urered el blai, me a kall, me a ukeruul, me a ongelaod, me tia el coach el melasem el omechob er ngii el rokir. Sei kid a dengar er ngii er chelechang me ng mereng a sulir a Ngirameketii. Ngirameketii a mlo sebechel el chudechulii tia el grant er a ADB el osisiu. Kei kid. Mereng a sulel. Former Minister of Finance. Former Minister of Finance. Te ng diak el dung, e diak louchais me a kmo ng medengei. Uaisei. Ia mle. Toktang, ke kmal mesulang. E le ng diak ki mo ungil er a chiter er kau el kede mesaod a tekoi er a health. Me ng tia professions er kau el ki mesa el chemat er kid. E a kumdasu e kid el rokui a kired el kuk kumtechei er kid, ngak me a Kambes, e ki mo mereng a sulem. Le ng tia el tekoi er a ukeruul a diak el beot el tekoi. Tekoi er a ukeruul. Oumesingd el chad a diak bo lomes er kau le ng Te ngar er ngii a house party er tir, te mekerang, te mes el ua te socherang. Me sel 20 el rak er kau, ngak a dimlak kudengei el uasei ng dimlak a ta el mo olengull el 20 el rak. E sei kid sel kumdasu e ng prime er a Belau er a di dullak a orus e melatech a telemall el me lmuut er chelechang. Ai me a di. Ai me a di. Me a kumdasu e ng kirek el omtechei er a Belau el mereng a sulem el mo sebechem el mer tiang el ng uasei kid el tekoi a kumerang el uasei ng diak di le ng sebechem el kmo ng di kumdasu a rebek el toktang me a rebek el nurse er a beluu er a Belau a ngar er ngii a temel el bla lechitii el uaisei. Betok. Kmal betok. Me ak, se bai mo er tir. Oi, me ak mereng a sulem er a tia el tekoi er a ukeruul el kuk soiseb er a uldesuir a rechad er a Belau. Ak bai uasei a lsekum ng ngar er ngii a ulebongel el tekingem er a uchei er a bo kulemesumech er a reokiak er kid, e kbeskau el kiung el memdelii, e ngak me a Kambes ki bo mo mesumer. Ng diak, ng bai di soak el kmo ngka el rebo er a idung a ta el job er ngii er a klukuk. Bai kumtechei er kid e de congratulate er kid, ng mo with me eru el rak, ngar tia el beluulechad, me sebeched el mo bedul. Ng diak a madang, kmal mesaul a toktang e, a uchul me ng mla mo 72 er kid, aika kid el tekoi er a ukeruul el blo ksiseb er ngii me ng. A kumtechei er kemam e mereng a suliu el mo sebechiu el tune in, e aki oumera el uase ng mla er ngii a belkul tia el mle kora di mle soal a toktang el mesaod er a clinic er ngii me a uchelel el mo lmuut er chelechang. E kemam a ki di siik el kuk mo smaod a bebil er a ikel lemeduch er ngii el tekoi er a beluulechad el kirel a klengar er kid. Me a kumtechei er kid e ngak me a Kambes e mereng a sulem. E olengit er kau me ng kau tia el mera el counselor, ke consultant, me kuk bo er ngii a temem, e ki di invite er kau el mei me te a tekoi er a health me a ukeruul er a beluu er a Belau. Ng mo kired el uaisei. Ak mlo 40 years too late, ng di. Aike, e blechoel mo, me a Pearl, me a Seba, sel bo el temel a December, me de bo er a the wheel, me a road safety, kede mo er a Wave Radio, ng di tia kirel dolemolem. Uaisei. Me a da, kom kmal mesulang el rokui el mo sebechiu el kuk mle tune in el mer kemam. E diak mobes. Chelecha el Thanksgiving, e bo de celebrate er a Thanksgiving el obengkel a Belau Medical Clinic, kid me a Doctor Yano, me tirke el chad el mesaul kid el ngar er a hospital. Me ikuk kom kmal mesulang er tia el tokubets el program er kemam er a Kausisechakl, me chelecha el mei el Sunday.